Аруаа рԥыза аинрал Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҟны имҩаԥган Аԥсны афырхаҵа Рауф Џьыкырба диижьҭеи 60 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз. Хәаԥ ақыҭан ииз ари арԥыс дышмаҷӡаз иԥсҭазаара ҿырԥшыган, дпатриотын, иԥсадгьыли иаԥсуареи иара изы зегь раԥхьа игылан. Абри атәы рҳәон уи аҽны амузеи ахь иааиз хаҭала Рауф Џьыкырба иааигәаны дыздыруаз, игәылацәа, ицеибашьуаз. Иазгәаҭатәуп, уи аиҿкаара шрыбзоуроу Аԥсуа университет арҵаҩы Ахра Анқәаб напхгаҩыс дызмоу арҿиаратә хеидкыла «Асаркьал» иалоу. Рауф активла дрылахәын 1989 шықәсазтәи ахҭысқәа. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны иԥсадгьыл ахьча рыздгылеит. Аамҭакала иара дыҟан арота акомандаҟаҵаҩыс, ашьҭахь абаталион аиҳабыс. Иахьа игәалашәара иамшуп иҩызцәа, убраҟа иҭахаз, иҳаваршьааз ыҟоуп Мирод Гәажәба, Ҵаргәыш, Адгәыр, Хынҭба, Кәабахьиа Лавренти, Хынҭба Алиоша. Абарҭ рызегьы рҭахашьа анҳаҳа, уаҳа ицын ҳазегьы ҳәа, Гәажәба Мироди Алиоша Хынҭбеи Кәабахьиа ианҭахоз ҳала иабеит. Руфик данҭахоз, ақыҭа ҳгәыҭа ҳанналалоз абас ҳҽны ҳнеиуан, ари аганахь дахьаднакылаз ахы аниқәшәа, лассы иԥсы ихы ихаанӡа, иԥсы ихыҵаанӡа сшьамхы шгыланы ахысра даҿын рҳәеит. Аҵыхәтәантәи ажәылара абас аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ирышьҭанеиуаз ршьа руан, рылақәа амца хыддыло ҳаҷкәынцәа. Ирыбзоуроуп, иахьа ҳаиҳәшьцәа шәҳадгылан рҳәоит, ҳдырҽхәоит, егьиуеит, аха дара абас ахаҵара аадмырԥшыр, ҳаргьы усҟак ҳзымҳәар ҟаларын, ҳзымгыларгьы ҟаларын. Рҿаԥхьа ҳхырхәоит, рҿаԥхьа ҳхырхәоит, енагь ргәалашәара ҳгәаҿы иҟоуп. Ахәылԥаз аҟны афырхаҵа изкны ажәеинраалақәа ирыԥхьеит аамҭала Рауф Џьыкырба арҵаҩыс аус ахьиуаз Лыхнытәи ашколи, иара дзылгаз Хәаԥтәи ашколи рҵаҩцәа. Еизаз идырбан аибашьратә видеохроника. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, Рауф Џьыкырба иԥсы ҭазҭгьы, сынтәа 60 шықәса ихыҵуан, аха дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы иара даанхоит, 34 шықәса ирҭагылаз арԥысны. Енвер Арџьениа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.